Diambo tekeno kwa ena onto non kangu wa Kongo diantote la muno mwaneno muno nlekeno muno nkundeno muno antekoloeno mbokelelo munazi na diamadi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ya iza tumbulu ila mundinga ya kikongo ndinga ntieto ndinga nkuluzeto kiaku kianga ni kiaku mbuta kina mvwidi mbuta awe kakaluna mavimpi ingeta ngizi didi ya kampasi voto amokene na kaka mwamundingeto ya kikongo ingeta ozono kiuvu ya didi omoki mvuka ovo owantu bekwenda nga kunzo zanganga nkibe kwenda vavanga ovo nkibe kwenda sosango kwa kuna ikiuvu kyokyo waungizidi yemoko kia ontono kikilu unakikadidi mpasivo twamokena twavanasa na kaka engindu mwamundingeto ya kikongo ingeta panya memona nkento umbokele unzai isivo madi ya masamba manga sengene nanti dio wa umono giambu ngina diao moko ngina kiao ngato fute moke na mono vo kalunge mpangi ame ngina vava teke nsamu tete dioko wakatulo mu anti yani vo tusolanga akundi tusolanga kikilo wantu bafite kalava na mbele to mono vo yuwa kikilo yani vo anti dio wau inkento asompo ya kala inkento asompo ya kala kanti kunti zakinzenza zingilanga unayakalanga mna longo lo ametoguta bana babole yakala diame twakalanga kwetu leka sika moyakala salake salanga mono mpenje sala kwame unakikalanga kaka mfete futuka kunavata mpasivo ngenda ya kingulo mavimpi makanda ya siso kwa kuna ya kwenda kunavata waya kwenda kunavata ya kingula kwa mpelumbu ya metuma vioka ya vutuka waya vutuka mwamunzila mensinga metoka katusadilanga ya kwenda guana na yetata dimosi mwamunzila mensinga metoka ntito mono wana yakinu ye imunanzwa yakala kanana vokolongo kelwa kala diaka kikilo lwa mboteko elongo kelwa avuanda nga diaka kose ntela kaka lwa kala kanti njomo sentete twakala oyakala mpe pula dingi yakala dia me pula dingi kikilo dia dinavo diavanga olongo lo eto lwa kituka vo sentela kelo vuanda nga diaka ko ntela kaka kanti yokoto twayendelanga kanti kinavo yawiza gwana na itate dio de munzila mensinga metome ya mitusadilanga otato yanchikudu kuntule kutu monovo tatule diake kutu we ngai ngakwa utuka ye kutu ko yani vo mama diaka yamlo kunsevesa tusevelo vavana yani vo kutu ngita vovela vo yanchikudu kunzola monovo iwo yani vo yanchikudu kunzola yanchikide kunzola nanga ngonde zitatu za mvimba kandanda kina voyetu akento mpe tukakuna kwa twabebe selenza okwa kuna yetu akento kina vo mumatu kaka tubuilanga emvovo myanzola matate dia dina miluti di mbwidi ntambu didi tuyanchikide kotenzoletu tuyanchikide nzola momonzila mensinga kanti tate dia dina kuna ntizeto kukekalanga mono kuntiza kinzenza kumputu nkalanga tuyanchikidiko tonzole twe yanzila nsinga yani vo ngatu fete kutana mono vo kediambu ko bosika katusinga kutana vo mvundi kuna salu bosi nkwiza mpasi vo twakutana yani vo kediambu ko vo vundi dikaka unzaisa maonzo no vamoko mame kwani mekala nge kusumba kwa kulekwako mono mmosikikilo enkhatukilwaku emvuandilwaku yemvutukilwaku vana moko mame kediambu mvuvyokele mvuna alanda yani vo ovundi di kuna salo akala dia dina kabaka kuna vata osumbi di maonzo no ondo ayuna wele wakaenda kwa kuna tate dia dina ozingu kikilu kemonekanga kyao na vovanga kwani vo omama me ngwamadi ya rida yani kavovanga unana mio disongele voyo
nzimbuke mmonekanga zao yani vo mfuididi vava yani mpangi amewa umbokele yani vo mfuididi vavo vava kikatu kavodiakako tiantikidi njoletu mvuene mpelumbu ya mifuene mvutukiti waya vutuka muno kina kama unavo oku hakuna lekwa kya mpuena mbueneko oku hakuna enzimu monekazi monekanga nge yakala wa uja munzo sekuva vilo mambo kaka mpasi wavaika omunzo ame kinavo mpe longo loito ke lukalanga diakala fongako sentelantela kaka bayantikide ki diambu kaka diavyo kavo diakete enzonzi kinameatela manda bazonzele obakidele kwa yakala uvetele kunambazi uyakala wele kwandi bava elongo mpe vava na lwafuila yani osidi wa uyetate diadina kabaka unanjila masinga kunava takikalanga kuna nchi zetu kuna zunga kitu kia Afrika kivo vantiko kwa kuna kwani kakelenge yani mpedi aka kuna nchi za mputu ubekadilanga vovundidika kukusalo wele kwa kuna vovundidi yakala mpe kwa kuna vovundidi kuna mputu seke kwenda kiongolo tate diadina kabaka unayo nkentwani kantikina vonzimbuke mmonekanga zao yani voivava mono mpeki katuka vuko wao yani mpanya mendo ayo umvene moko nkundya nikakala yandi bamoke nanga kikilo nkundya anzolani kikilo yani bamoke na yani wakina vo itate diodio nzimbuke na zao ngafete kuntula kikilo fulo yani nkia fulo dia kamfete kuntula yo kwani tukuendelanga nkento nikena wakantikina vo oze kutukuntwikile nzimbo kwako ke jambu dia kete ko muntu kikilu katwikila ngenzimbo tuka kuna zunga keto twatuka katwika ngenzimbo kumputu disongele vo nzimbu ke monekanga za yani vo nzikina vo nzimbu kikilu ke monekanga za ungange kikilu fete kunlambi lele kwa kikilu kafonge kavila kana kutu ye yonkento anyo wana nge kikilu abake fuli yani vo mono njile zozo kizezo kwa meko yani vo kubangi ko inkundi yani wauta kumvovesa kubangi kukadiye wongako mono siyasongesa omuntu lendi kusadile nlongo myome yani mpe okotele munanzunu bele yani vo kwa ngudi mosi ikunata yokuwa kumputu kwa nikekala kanti yani ngudi yo ndioyo kwa beni kwa vata dia nchi ya beni ikuwa kuna kekatuka kancho kwaku yani kikilo wenda kakamoke na yandi bosi kwani kekusadile yani kikilu kuna nchi yao ketoma kuendanga yani mpe ovunokini wele kukulu bele ko mokene mpe yo ngudi ndo ayo na wabeni bamokene ovovele maonzo no manakavo vavo mono nzolele yakala diame yakala njo yongina yao yani kayambulo nkentwa nkabako mono kavila kano nkentwa ni mono yabaka kikilu efulu ya onzo no yikunlomba yani kafiti kumvangilayo bamvangi dimpe kwani mana maonzo no kalomba ongudi ndo ayo na wao unzaisi emambu mo maonzo no yivanga makwani mevanga makanti tu wansidio onge lekwa kako singa kundatina leko singa kundatina mpasivo mambo makumaonzo no momolombele malungana fete kundatina entsuki za nanyo entsuki za nanyo za ndundu monovo yani vo mama fete kundatina ntsuki za nanyonvo za ndundu fete kundatina ezala ya ndundu yani vo mama onovo teke dioko yani vo kadiambu kutuvai kidiko wao ngiantsikidi wao vava endundu mvavide ndundu ngeleza iso nkundi amevo huku hakuna undati wandete ngudi ndo aina tatoma mmoke na kwetu kandombele kwa mempe nzimbuko kanti twele kwa kaka ndombele
yanate ntsuki za nanyovo za ndundu yezala ya ndundu. Yani wawu yonkundi ani bayanchikidi wawu vava ekikundi yezi ndundu kakala ndundu ankento kakala ayakala ekikundi bava vidi kaka kuna vatadiao nani okala kikile nani une ndundu momonzila ya nsinga vava kaka belebwa yindundu mosi ya mwana nkento bavangide kikundi enkundi evo nki ntsuki kanganga ndundu vo kina votwa kundi wiza kwa me yakange ntsuki ndundu angani mpewele wele kangise ntsuki kwa mpanya mendu ayu mvene moko wele kangise ntsuki wakaluako kwa kuna yani mavuanga kasimba utakaa kwa nikanti malembe kuma kubuitidi kuma kubuitidi yani vo kina vo kilendele kwa yasimbo wana yatalo wana mono kaka nkalanga ngenda bako wana kina vo kilendele kumanisa ko vingila kaka leka kwako mbazi ya manisa bosi kwako okwenda vutuki kuna nzwa kwa yani vo kediambuko kivina diambuko mwana nkento akaleka kina vo kalanga vo nte bamene dia badidie dia kwa fuku waba manisa bakenge dia kendambo ntsuki bakenge yani vo kunwa tsikwe yani vo umvana kwa metianwa wamvene ntiki yongolo munatiki yakina bamvana bantudidi enlongo mya tulu waba ntudile longo mya tulu omwana nkento wakanwa wakaendo kwa kuna goso yani wau ompanya movene emoko kyake ibaka wau esizo ikwenda zenga ntsuki za nanyovo ibake elle kwekyo tuzengela ngezala imana kwenda dutuna ezala ya mwana nkento andundu kidiambuko mwana nkento andundu kadolele yani kunovangi desalo yani aonso no maonso no mamene okenge mpe ntsuki zimene nsiuka nke nkyaola kutumbanisi nge yani vo nge kutuleko lele mono ntidi kumanisanga kaka entsuki kediambuko mona nkento angani mpewele yani mpeko kasala ubakide ntsuki yezala onete kuna kwa mama kwa mandona mandona bekubabokelelanga welu vene wakaenda vana mpi maonso no mpe kalomba oyantsikidi momona kwandi oyantsikidi mobaka kikilo mwana yakalondo ayona utate diadina kabaka mfuidi di kikilo ofuidi kikilo muna mwana nkento ndioyo nkento ani kutu longo lofuidi ofuidi dio mwana nkento ndioyo kunsumbile mapangwe kunsumbile zinzwe kunsumbile makalo ezingu kikilo bakidikyo kantitu mvumi miole kaka kadumi na mpile ya ina vumuna kiese dumi ni kadi wakadume mpile yo mvumi miole una wantatu yani ukavo veswavo kwa kuna ikebe kunlomba kwa nikimako waunki ongudio ndo aina mando na mambo kekumvo vesa ngongeye osadidi kala engolo za wantu ankaka wawongeye mpe ngafete vana engolo zako mpasivo azadile yani vo wayo kuma diambu ko ntaluko lo ozolele yani vo ke ntaluko ako ngafete kumvana nsusu ya mpembe yani vo nsusu ya mpembe ke diambuko sengenda sumba kwa nsusu ya mpembe ya vana yani vo vokutabakisa konge ngamfete kumvana omwana kummosi yani vo mwana yani vo ngafete kumvana kikilu mwana kummosi fete vana nduna kikilo ngeye ozolanga muna wana kubo baboli unabawo ondo auna kitoma zolanga yani fete kutuvana ovavana wawo evumu kekibulu kutanga ko kibulu kuiti seke vava wa mpukulu yani vo mama madi ya masamba manga sengenena waya munaka kempile ya ina tuka mulumbuki ya kina ngudi endo aina kanza isile mpile ya ina omunzu amekibile kanga dia katuluko mazu mampile ya ina ngu empuku za mpile ya ina empese munankati kwanzo
mono vo kololo imambo mo yani vo mpangyame kitavunako imambo momo wayaenda zaison onkundi ami yani vo wangi kumadiambu tamuna mbivana kaka konsuma na kita mono vo ke woko twa wizana ke mauko momo yani vo wangi kuma kuzei woko yani vo mono momo ke mauko ivava na wawo mwana nkento kabakanga dia kalekanga dia kakomuna nzwani voko yantikidi buita kala oyani ntima ukatu kidivana fulu yani vokikilu kwa mono kya monanga dia katuluko munazingu kiame kya monanga dia kanchatwa diako maonzo no mantulukidi wakina vo yayantikaka kempile yaina vo bandombele ngyantikidi mavu angita zola vana kwe yani yakala yaenda kotela nanzwanganga oyakala kututomba kambokelanga kutudiaka nkatu yabokelanga yakala tomba kutukambakilanga diaka nkatu omeneva kunkanga kutu munanzila za onsono kinadia kutu fulu ikumbakilako munanzila za onsono munensinga mya onsono twa mokenenenge mona yakala meneva kunkanga kita kummona diakako wamono kwa kukadi omuntu yaenda vandile nkisi untaidi kita kummona diako mono kwa kuluvuva munkato mwana kadi mono vo wawe wawo vangilongeye yani vo mama madia vo sadia nzambi kikilo zaidi unawambote olendi kunchongelela mvovesa mono vo mama mono mpe wantidio wawo mono wantidio wawo kize kwa meko kize kwa mensadia nzambi kondendi kuzaisa vo wendoko kize kwa meko ngeka koko kovatadia kuwina vava kaka nani kikilu ofite kuenda vo basambidila vonka tunge mosi da sambila yani vo mpangyame kevena kwa nindanduko kevena ndanduko mono kilekanga diakako kilekanga diako kwa ntidio wawu kote njwanzambe ivai kile njwanzambe kote njwanzambe ivai ke mono vo mama kota vai koko ke kuna kwa nindanduko ediambo fete vanga ngeki kilu munaluku ikilu lwako vave nzambi yako munaluku ikilu mpasi vo wavuluka vonkatu mama mumpasi wina yani vo mama wantidio wa munanzwame kilekanga modiakako kunjwa nzambi senlekanga umumwini aonto nokwenda kwa mesalu vutuka kanti vutulweke kake mpimpa owana gongo moka owana kibeta leka kuwana songa nga kake nlembo songa nlembo ntalo kuna kawankatu muntu kanjo mwana utadila utasonga nlembo munovo endandu wawo bakidi yei wao yatala mpe mpangyame mwana nkento mpe kwane nkento kwani munaki muntu kikilo mwa muntu tadilivo nkento munuvo eyaya nkikikilo aile vava okwa kuna yani vo mama akundi nkundi kikilo wa mvukumuna nkundi wa mvukumuna ya nkundi wa una kwani okwa kuna nkundi ndo aina kuti watu sidio wake tuguizana ngadi akakudia mnyanki mono kizolele vakula mwana ketuguizana ngadi akakutwa ketukambwaye mbumba ovo mpuko yoniau ketuguizana ngadi akako mono wao wantidio wao vanamoko madibundu kaka vangina yaenda fungu nanga antidio wao kunanzo kwenda suka kaka nkuendanga mfete kalampe yomuntu ankaka vomo nomosiki kwendako monovo empange ame kuikama kaka muna sambu yimoko kiokyo wao ngizidi kwa yeto ovo kwa nkangu kundandanga akala mwana nkento akala mwana yakala enjo zanganga kizina indandoko yani nganga kutulu kuendelanga voka ngele kwa nganga kamvane lawo ngele kwa nganga kamvane salu ngele kwa nganga kamvane yakala dikalanga di bakanga njimbu di monekanga njimbu ya umusi kutengange zozo luako kwa kuna enzo kutubelekanga umona vunga ya ibwanga ya itelama vo wana kenaba ubakento kibena basompako
bamana gutiswanga kaka vovo kaka bekadilanga vo wana makala omona kaka ke bekalanga esaloko impumbulu mu impumbulu wowo yinu kikulu kuendanga kwa kuna vo ngenda sukulo mono kikilo madiya ngenda sukulo yo moko mamo mama mono mosikilenda kudi yolesa kwe ngenda ya sukulwa ngienda ya vano ntemo nkya ntemo lukwenda vavango kwa kuna tombe ke ntemo ko nkya ntemo kiki lulukwenda vaa vingi kadi wanta nkakavo kuna dibunde dia dina ntemo bevananga nzambi kaka ukutuvananga ntemo muntu aonso natugutukilanga konso muntu une ntemo ani vene wanta nkaka bene ntemo wangolo utoma leziminanga ngolo ankaka bene ntemo kanti wakete ke utoma leziminanga kanti to aonso no tuna ntemo mieto wowo yenu lukwenda vavinge ntemo yenu lukwenda vavinge malawo kuna nzoza nganga muna kumakyanki yani mmosi kutonganga enzimbo ke kalanga zaoko kanti yeni kwa kuna luta kwenda vavile nzimbo yani mmosi kuto onganga ntangu zankaka kena sompako kanti yeno kwa yani lukwenda vavilanga elongo lunalo ambote kanti totala yani mmosi vo ankento ke yakala ke desikilako vo yakala onkento ke kasikilako wankiki lukwenda vavango kwa kuna vusalozolele omoko mnzambi kavana yisaluki yako malu mako yisaluki yako vene wantanka kutu kenaye moko ko uvu kenaye malu ko kanti utakwenda sala waongei unavo ye malu yomoko malunga ya onto ne yalunga nkikaka lukwenda vavango kwa kuna ongewa mwana nkento oyakala kinakazola kwa mvandila nkisi kuwakazolele kaka mwenevo nzimbuke naza seyandi kwenda kutula mna nzungu seyandi kwenda tula mna ntutu mukuma kyanki okwa kuna lubanza ngavo mpasi vo atoma kunsimbo kwa kuna kisimba kutuko kani kutu ntangu zankaka yakala dia zingu kyako kanche lumbu kake singa katuka mna nzungu ya ina vo ntutu singa gudika umwana yakala ya ndo ina weli umvidisi mvimba ketueningi munzo zanganga kutadila nzambi yako kala elukwikilo lwange mmosi uditonda una nzambi kavangilo mono madiya masamba wao ikuditondelanga wankufinkalanga wasengenena wankufinkento wankufinkalanga wasengenene yuwao kikilo ikuditondelanga uyenu kikilo tumini talavo unkento ambote kwako olendi zolo kwa kumpe kondo kwani kwa nkisi kanti tomene kuditela mesa kukulu wele kunanzwa nganga wenda nki watule yakala munankisi wele kunanzwa nganga ongeyo wamwana yakala mpasivo wamanchiswa vanafulo sadilanga wakumavo se umfumo wele kuna kwa nganga kina wabaka esaluki akina yani nganga wavanakyo wele kuna kwa nganga mpasivo kutabaka salu konganga kavane salo luzingu lwa ntinu nswalo mbi ongeyo kwenda lombo kokukikilwe nanyovo entsuki za nanyovo za ndundu ongeye kikilo otonda kwa kuvo kuleki diakako konso kwa nsiu konso kwa mpimpa konso kwa mpimpa ngefete sika mango avanga mambo mana wantu kabalendi monako ongeye kikilo kwenda tumwa vongeye fete kwenda vaika kaka yo lawo mambo mampile yo kikilo mama na lutondango yeno wantu etulu tukalanga kwani kikilo gwetenge kulenta mani sa tuluko vene wantu ankaka kutu bekwenda kwa nda bafete kutuma vo wenda vaika yongudi yako waguta umbaka bonso nkento wenda vaika yompanja kwa nkento yonleke kwa nkento umbaka bonso nkento kwa yeto wana makento ndonga itumuanga vo wasidio wowo ngeye
Fete kunda tina elle kwa kaka ikalanga ina yampasi yao ina bekulu tumanga ina monavo wele lwako kwa kunavo tutukulu kuta lenda diakako. Jamu danki lukudi vangange mpasi zampilo watala mpange to mona nkende. Kuna kele uyani wa wenzoani wa wuse ke gyanga lelanga yo diakako lufufa mkatu. Jamu danki. Jamu dia luzingu lantinu swa lukaso olele. Oyaka la kalendi kaka kina vunzimbu kenaza okasadi kaka kakalaka kaya wayani mmosi. Wa mvumi miole kaka kadumini yandi. Una antato mambo mayanchikidio fuasa kana. Mayanchikidio fuata kana kadi. Wa unu kia yaka la waenda. Yani ke kalanga diaka ilufuva muko. Yani njoani kutu diaka. Seke fuananga diaka ko. Idi navo. Tukala engangu. Akundi. Nkankundi. Unava na ndambu wako. Nkankundi. Unayani. Nkamalongi kikuvananga. Nkanjila kikutadisanga. Tusolanga. Idi navo. Tubakilavo engangu. Iyenu luzola kaka kwenda vati. Yenu luzolele kaka maya kalamanjimbu. Yenu luzolele kaka kwenda bakenkisi vwa bake ya kaladianjimbu. Kuma kwendi bakila kwa kungemosi ko. Wadisadila kwa kwenjimbu ngemosi. Zifete tukaka kwa yakala. Idi navo tubakila vo engangu. Kina vo diluaki di mpange to mona nkento. Oyeto kede atiluaki di komono yo yeno luta kundando akala nkento akala yakala. Tubaka ngangu. Mpasi vo mbazi. Votu wili vo nkundi uta kutu vane longi di ampile yo vo vavo. Dioke nkundi kosoro diongo. Idi navo. Imoko iwawu kikadidi. Tubake ngangu. Tuzibulo meso. Tuzibulo matu. Tutomata langa. Nani unava na mbela. Nani fete kala yani. Nani ngiamalongi kikilu mfete gwa. Mavuanda munantuame. Idi navo. Luto masala. Vonzambu zola diaka bosi tukuiza diaka tomokene na kaka momu ndingeto. Yaki kongo. Ndinga nkuluzetu. Ndinga kudivuila. Kiaku kiangani. Kia kumbuta kina mvudi. Mbuta. Luto masala. Yoyo.